Национальный инструменттер полызиинаң кӧглерні читірҷең пурунғы паза амғы оңдайлардаңар чоох парған Хакасиядағы искусство институдында ікі кӱн ирткен симпозиумда. Аның программазы уғаа алғым полған. Россия синіндегі чыылығ араласчылары тигілек стол тузында амғы тӧлні национальный кӧг тиріглерінең ойнирға ӱгредер опыттарынаң ӱлескеннер. Асхыс аймааның махтанҷаң нимезі кӧп. Кӧзідімге, иң пай тархыннығ музыка школазы Усть-Чуль аалда орнахча. Аны 1968 чылда Леонид Бурнаков тӧстеен, амды аның оолғы паза пархазы пу чахсы киректі узаратчалар. Пастағы ӱгретчілернің пірсі полған мында саблығ хайҷы Апанис Бурнаков. Ол олғаннарны чатхан хағарға 1974 чылдох ӱгредіп пастаан. Пасхазы пу кирекке илееде соонаң хозылған. Амды олған сааттары даа пу тоғысты апарарға кӧг тиріглерін кирексіпчелер. Пу чыылығда ол паза пасха даа сурығлар кӧдірілгеннер. Мастерской кирегін хайди кӧдірерге. Піс, университет, істінде ле тоғынчабыс, кӧг тиріглерін апар. А пу сурығ кирек прай Хакасия кӧдірерге. Сурыпчалар, хатап чоохтапчам, садиктерде, школаларда, мындағ общеобразовательный школаларда. Прай чирде ол кирек парды. Пістің выпускниктерібіс, музыка ӱгретчілері, паза кӧг тиріглер. Симпозиум кӧг тиріглерін итчеткен паза олғаннарны анаң ойнирға ӱгретчеткен улусха уғаа тузалығ полды. Мында тоғыс салтары иділді паза таңдағы кӱнге кӧстеглер турғызылды.